Hello, leitung mun tuam gam tuam a om Khazih sungah sanggam u le nau, nu le pa kuamah ciat i vekpi na dam maw ci-in ah hong nohset nuam masa ing ei. Late Lai Siangtho sung i sim tak ciangin ah, lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi, ci-in Late a lian 3 a neu 5na ah i sim zelzel Topa kammal a om mah bangin ah, i lupna panin ah i thawhkik theihna pen Topa hong kep man hi-in ah, Topa hong kepna om lo hi zenzen le pen zingsang thokik thei lo ding hi hang. Zato inn ah pai leng, thonginnte ah pai leng, haksatna thuak, dam lo, mi haksa tampi tak om in ah, gam sungah ten nading mun nei lo in, thosi thovai nuai-ah, niham nuai-ah, guahtui daikai nuai-ah mi tampi takte om lai santakin, sanggam aw, tuni zingsang in ah lungnuam hialhial in Topa'n na lupna pan hong thosak thei a, na nasep na maban a zom thei dingin Topa'n nang na nuntakna hong hawisak ahih manin ah, tua Topa'n ah minthanna a neihsa banah tu le a tawntung in ah nei tawntung ta hen. Amen. Zingdam siantong nem, October kha 28 ni zingsang ciang dong Topa'n ah nang le kei makaih ahih manin ah lungdam hang. Tu zingsang a i kikup ding thu pen a thulu ah lungdamna thu khat bek cih thulu ahi hi. Hong piak Topa kammal Lai Siangtho pen Galati a lian 1 a neu 6 panin ah 7na hi in ah a hong simsuk ding hi. Khazih hehpihna thupha sunga hong sampa taisanin lungdamna thu tuamdang khat ah hun tomkal sungin na kiheikhiat uh lamdang kong sa hi. Tua lungdamna thu tuamdang khat in lungdamna thu taktak hi loin Khazih lungdamna thu a siasak nuam mi pawlkhat in note hong buaisak uh ahi hi. I simkhiat Topa kammal eite tanciat adingin ah a thakin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Sanggam aw, a thulu i gen mah bangin ah lungdamna thu khat bek i cih mah bangin, hih lai santakah Galati Lai Siangtho i cih pen Paulu in ah Galati khua ah a om thu um mite tungah a khak laikhak hi in ah, Paulu a va pai lai-in gupkhiatna thu, thuman thutak, lungdamna thu khat bek a na gen hi a, ahi zongin Paulu a om nop loh takteh, hih a nuai-ah a neu 8na i simna ah mate, tua lungdamna thu tuamdang khat in lungdamna thu taktak hi lo ci. Lungdamna thu evangeli te ya mate, lungdamna thu gospel taktak hi lo in ah ci. Tua hih lai santakah bang ci a, Khazih lungdamna thu a siasak nuam mi pawlkhat in note hong buaisakna ahi hi ci. Khazih tungtawnah i ngah lungdamna thu pen a buaisak nuam, hong nawngkaisak nuam, hong seuhsak nuam mi pawlkhatte i hong puak lungdamna thu pen bang hangin a um in ah, a tungah kahto kik lehang, Khazih hehpihna thupha sunga hong sampa taisanin a cihnopna ah Paulu in ah ken kong gen, ken kong hilh, ken kong lahsa lungdamna gospel thu khahsuah in taisanin, a bang hangin ah lungdamna thu a tuamdang khat hun tomkal sungin na upna uh khel na hi uh hiam? Tua gospel dang pen bang hangin sang na hi uh hiam cih ahi hi. Khai le sanggamte, tuni-in ah hih Paulu i a gengen ahi lungdamna thu i cih pen a bang a gen hi mawk ding a hiam cih pen i sittel dingin ah khatvei lungngai khawm ni ci-in ah kong zawn nuam phapha hi. Kong zawn nuam phapha hi. Tua hi-in ah hih lai santakah hih Lai Siangtho tawh kisai-in ah Ellen G. White in koi bangin ah matchiat hong pia hiam cih leh, hih lai santakah laibu Faith and Work a cih laibu, Ellen G. White i laigelh Faith and Work laibu laimai 18na ah a Kawl lai tawh sim kawmin ah hong gen ding hi. တစ်မျိုးသောဧဝံဂေလိတရားဟူသည်မရှိ၊ တမန်တော်ကဆိုသည်။ ဆိုလိုသည်မှာ ခရစ်တော်၌ရှိသောလွတ်လပ်ခွင့်နှင့် ကယ်တင်ခြင်းအကြောင်း ဟောကြားသည့် စစ်မှန်သောဧဝံဂေလိအပြင် အခြားသောဧဝံဂေလိမရှိဟု ဆိုလိုခြင်းဖြစ်သည်။ Jesu Khazih hanga i ngah lungdamna thu, gospel thu longal a dang lungdamna thu om kei ci-in ah na na gen hi. သို့ရာတွင် ahi hangin ah Judah ဓလေ့ထုံးတမ်းများကို ဆက်လက်စောင့်ထိန်းရန် ဖိအားပေးသော ဆရာအတုများသည် ဂလာတိအသင်းတော်ကို ရှုပ်ထွေးစေခဲ့သည်။ Judahte i thukhun thukham tuamtuamte zuih kul lai hi ci-in ah, a na, bangci dingah a na hilh sia pawlkhatte in maw, Paul uh ahi lo, sia dangte in Galati thu um mite pen amau i thu upna pen ရှုပ်ထွေးစေသည် ci, ong buaisak hi ci, ong nawngkaisak hi ci-in ah na na at hi. ထိုသို့သော သွန်သင်ချက်များသည် tua banga thuhilhna man lote pen ခရစ်တော်၏ ကျေးဇူးတော်ကို ဆန့်ကျင်သည့် ဥပုသ်နေ့ဆိုင်ရာ သွန်သင်ချက်များအဖြစ် ယနေ့ထိတိုင် ဆက်လက်တည်ရှိနေဆဲဖြစ်သည်။ Tua ahih manin ah tua banga thukhun tuamtuamte, Sabbath tawh kisai a Judahte i thukhun tuamtuamte in, tuamtuamte in ah bangci, tuni dong ciangin ah tua thute om lai hi. ခရစ်တော်၏ ပြည့်စုံသော ယဇ်ပူဇော်ခြင်းကို နည်းမျိုးစုံဖြင့် ဆန့်ကျင်နေကြဆဲပင်ဖြစ်သည်။ Jesu Khazih i a kicing ong kipiakkhiatna pen lampi tuamtuam tawh, upna sandan tuamtuam tawh bangci, nial ciat uh hi ci-in ah, Ellen G. White in Faith and Work laibu laimai 18na na na at hi. Sanggam aw, tua bek tham lo-in ah hih Lai Siangtho ah, ထိုးထွင်းသိမြင်မှုအရှိဆုံးသော စာအုပ်များ a cih, a Kawl lai in ah, a Mang lai in tel lian keng in, tua tak ah laimai za le, a tuai gukna, volume gukna, 111na ah Ellen G. White man bang na gen hiam cih tak ciangin ah, hih Galati a lian 1 a neu 6 le 7na ah maw, 6 le 7na ah a kigen pen bang hiam cih tak ciangin ah, a khahsuah cih pen Paul in ah gupkhiatna gospel pen Jesu Khazih i hehpihna liuleu tawh a kingah hi cih thu a hilh hi a. Ei sepna hang pha lo, ei hanciamna hang pha lo, Jesu Khazih i hehpihna liuleu tawh gupkhiatna a kingah hi. Vantung gam hi lo maw, gupkhiatna a kingah hi cih Paul i hilh lungdamna thu hi ci hi. Ahi zongin tua Lai Siangtho ah sia dangte in, dena i gensa mah bangin ah Galati pawlpi a na buaisak nuam sia dangte in bang na gen uh, bang na gen sawnsawn uh hiam i cih tak ciangin ah, aw, thukham zuihna tawh gupkhiatna a kingah hi, Sabbath tanna tawh gupkhiatna a kingah hi ci-in Jesu Khazih gupkhiatna, Jesu Khazih hehpihna pen neuseh ci ding maw, ahih kei leh amau behlap gawp in ah, mate, salvation pen, gupkhiatna pen, ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် hehpihna hang tawh hi napi in, hehpihna hang tawh hi lo zaw in ah thukham zuih nading, Judah thukham tuamtuamte, Judahte i Sabbath tuamtuamte hangin ah, hih gupkhiatna pen a kingah hi ci-in, a kingah hi ci-in thu ahi lo, a man lo in ah thu hilh uh hi ci. Khai le guai, tuni in ah gupkhiatna i cih pen Sabbath na tan man hi lo hi. Thukham na zuih man hi lo hi. Gupkhiatna pen hehpihna liuleu tawh Pasian hong piak hi. Mary nuntakna tawmkhat en pak ni sanggamte aw. Mary pen pasal khat tawh a mawh laisan takin ah a kiman hi a. Himah ta se leh tua lai munah thukham zuihna tawh a kigumkhia ding hileh kuaman gumkhia lo ding a, suang tawh a kidenglum ding uh ahi hi. Himah ta se leh Jesu Khazih khephung hong tun takteh a mawh ngei lote in deng masa in a cih takteh kuaman deng lo in ah, ka tanu aw, nang kuaman thu hong khen lo hiam? Hong khen kei Topa, ken zong hong khen kei ning, pai inla mawh nawn ken ci hi. Halleluiah. Sanggam aw, tua Lai Siangtho ah Sabbath a tan man a kigum hi kei ei. Thukham a zuih zawh man a kigum hi kei ei. Thukham zui zo lo lua kisa in nu le pa mawhna a bawl Lai Siangtho ah a kiman Mary hi ei. Ahi hangin ah maw, gupkhiatna a kipiak takteh Jesu Khazih in hehpihna liuleu tawh gumkhia hi ve aw. Tua pen Paul in tua hehpihna tawh a kingah gupkhiatna thu a gen Lai Siangtho takin ah sia dang, dawimangpa i zat sia tuamtuamte in Judah thukhamte zuih kul lai hi, Judah thukhamte zuihna hangin ah thukhamte hangah hong kigum hi zaw hi ci-a a kihilh pen Galati pawlpite in Lai Siangtho na sim lo, na kan lo ahih manin ah um vaivai mawk uh ahih manin ah Paul in ah hun tomno kal sungin lungdamna thu a tuam dang khat hong kigen ah na kikhel duamduam uh, lamdang kong sa hi ci-in ah gen a. A Lai Siangtho a ban simsuak lai leng maw, a neu 8na i et tak ciangin ah, ahi hangin note mahmah, ahi hangin note mahmah ka hi, ahi hangin kote mahmah ka hi uh a, Vantung panin hong pai vantung mi khat ahi zongin kote hong hilhsa lungdamna thu ahi lo, lungdamna thu a tuamdang khat peuhpeuh hong hilh a om leh tua mi in hamsiatna thuak ta hen, ci zen hi Paul in ah. Kote i kong hilh gupkhiatna pen hehpihna hang bek tawh a kingah hi. ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ရရှိသော ကယ်တင်ခြင်း a cih pen hih kote kong hilh thu ahi lo, lungdamna thu a dang, thukham zuihna tawh hi ci-a hong hilh dang a om a leh ci. Paul in bang ci zen ah, kote mahmah ka hi uh zong ci, ken zong kong hilh kik khak zenzen a leh tua bangin a ci ahi ve. Kote mahmah hi uh, ahi kei leh vantung panin hong pai vantung mi tangel in kong hilh masak thu dan ahi lo, thu dang khat hong hilh khak zenzen a leh zong tua mi in hamsiatna ngah hen ci liang hi. Sanggam aw, tuni-in ah lungdamna thu, gospel i cih hi hi a, Sabbath tanna tawh gupna kingah hi lo hi. Sabbath tanna tawh gupna kingah hi lo hi. Thukham zuihna tawh gupna kingah lo hi. Denin Mary thu en khin hi hang. Ahi zongin i theih ding thu khat ah, Sabbath te kul lo maw, thukhamte kul lo maw cih i et tak ciangin ah, Topa Jesu in Mary kiangah, ken zong thu hong khen kei ning, pai inla mawh nawn ken ci hi. Pai inla mawh nawn ken. Mawhna i cih pen thukham palsatna pen mawhna hi. A cihnopna ah nu le pa mawhna bawl nawn ken, thukham zui in a ci ahi hi. A piak gupkhiatna bel thukham zuihna hang hi lo a, hehpihna tawh pia hi. Ahi hangin tua hehpihna tawh a piak nungah ka thu hong mang in, thukham zui in cih vaikhak hi. Tua manin ah sanggam aw, tuni-in ah thukham bei hi a ci lak ah zong na kihel khak loh nadingin ah kidawm in. A bei om a, leitung bei dong a bei ngei lo ding thukham om hi. Eite tan ciat a dingin ah tuni i genkhiat Topa kammal a thakin Topa'n thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Amen. Zing ciang kimu kik ni. Hehpihna tawh hih thugennate a tawp dong na na ngaihsak a leh, a kihen mi khat peuh in suahtakna ngah theih nading lunggulhna tawh na na share sak sawn in ci-in gen nuam ing ei.